Hello and welcome to another painting session with El Comalito Collective. My name is Edgar Arturo and I will be your instructor today. Hola y bienvenidos a otra sesión de pintar con El Comalito Collective. Mi nombre es Edgar Arturo y yo voy a ser su instructor el día de hoy. Today we will be painting this beautiful Frida pumpkin because it's Halloween, or not Halloween, it's October, it's Halloween season. El día de hoy vamos a pintar esta calabaza como Frida porque estamos en octubre y es la temporada de Halloween. So, let me go ahead and set up my technology and I will be right back. Deja preparo la tecnología y ahorita regreso con ustedes. All right. And so this image, and Susana's here with us actually, so this image was inspired by a collaboration that we did at the beginning of pandemic with the designing chica, Susana Sanchez Young. Esta imagen es una imagen que fue inspirada por una colaboración que hicimos con The Designing Chica en el principio de la pandemia. Y esta es la imagen de The Designing Chica. Esta es la imagen que hizo The Designing Chica. And then this is the image that we're going to be painting today. Y esta es la imagen que vamos a pintar el día de hoy. So let's go ahead and get started. Hay que comenzar. The materials that you will be needing today, los materiales que va a necesitar el día de hoy, es un platito. You're going to need something to pour your paints on. I'm just using a paper plate. You're going to be needing 3 brushes, a large, a medium, and a small. También va a necesitar 3 pinceles. Un pincel grande, uno mediano, y uno pequeño. You're going to be needing a jar with water. También va a necesitar un frasco de agua para limpiar sus pinceles. And a rag, y una garra también para limpiar sus pinceles. A rag to clean your brushes. I'm also going to be utilizing acrylic paint. También el día de hoy vamos a utilizar pintura acrílica. And I'm going to be utilizing orange, yellow, white, black, this teal color, red, purple, and two shades of green. But you're also welcome to use whatever colors that you want. You can customize this and make this whatever color scheme you would like. El día de hoy yo voy a utilizar estos colores, el anaranjado, el amarillo, el blanco, el negro, el azul, 2 colores verdes, uno brillante y uno oscuro, el rojo y el morado. Pero ustedes pueden utilizar los colores que ustedes gusten. Pueden hacer esta imagen y pintarla a los colores que ustedes deseen. So, let's go ahead and get started. But before we do, I invite you to allow yourselves the opportunity to get creative today and to have fun, and it's okay to make mistakes. Les invito a que se den la oportunidad de ser creativos el día de hoy, de divertirse, y está bien, estamos en un espacio seguro, pueden cometer errores también. So let's go ahead and get started. Hay que comenzar. Oops. You can also communicate with me in the comment section. También se puede comunicar conmigo en los comentarios si es que gusta. And what we're going to do is we're going to start with a little bit of orange. Vamos a empezar el día de hoy con un poquito del color anaranjado o naranja. And so I'm just using a little bit of paint. Estoy nada más utilizando un poquito de pintura. You can always add more if you need more. Siempre pueden agregar más si es que necesitan. Pero es importante empezar con pintura, un poquito de pintura nada más. Okay, so let's go ahead and get started. We're going to draw our pumpkin shape. Vamos, and I'm sorry about all the clatter. You can hear my dogs running around today. Pueden escuchar mis perritos el día de hoy, entonces perdón porque se escuchan. We're just going to create a pumpkin shape that goes all the way to the bottom, just like that. Remember, it doesn't have to be perfect. Vamos a crear esta figura de calabaza. Recuerden que no tiene que ser perfecta. And once you have the shape the way that you want it, we're going to go ahead and fill it in. Y cuando tengan su figura, la pueden rellenar con el color naranja. And one really important thing is that it's okay, we're going to be painting in layers. We want this to dry really fast. Queremos que esto se seque bastante rápido. Entonces,
nada más agreguen un poquito de pintura. No importa si se ve el fondo. We're just adding one thin layer of paint. It's okay if you can still see the background underneath. We want it to dry relatively quickly, so we don't want the paint to be thick. And I'm using my largest brush. Y estoy utilizando mi pincel grande. Just like this. Remembering to breathe, recordando respirar. Thank you for taking the time to paint with me today, but also thank you for taking the time to paint and to allow yourself some time to get creative and allow yourself some self-care. Muchas gracias por acompañarme el día de hoy, pero más importante que nada, muchas gracias por tomar el tiempo para sí mismos el día de hoy. El cuidado propio es muy importante, entonces muchas gracias por tomar ese tiempo para ustedes el día de hoy. And I say this a lot. Digo esto bastante porque es muy importante. That rhymed. That there's a lot going on in the world right now. And it seems that there's always a lot going on in the world. And even when there's not, you know, we are often dealing with internal stuff at home. And so creating something in a time of chaos is so revolutionary. So thank you for taking that time. Esto lo digo bastante porque es muy importante. Y es que en tiempos donde estamos pasando por un tiempo difícil o donde el mundo está pasando por tiempo difícil, es muy importante tomar el tiempo para crear, porque crear en un tiempo de destrucción es revolucionario. So, muchas gracias por tomar ese tiempo el día de hoy. And so I'm just going to give you a minute to catch up. Les voy a dar un minutito para que me alcancen. But again, we just have this orange shape. Tenemos esta figura anaranjada. And if you finish early, take a deep breath. Hold it and release. Tomen un respiro profundo. Deténganlo y déjenlo salir. Do that a couple of times. And I will be reminding you several times today to breathe. Yo les voy a recordar bastantes veces el día de hoy que respiren. And to listen to your bodies and to trust your bodies. También que le pongan atención a sus cuerpos y que escuchen a sus cuerpos. So we have this orange shape. Now we're going to create the shapes of these flowers here. Again, I chose these colors, but you can choose whichever colors that you would like. Ahorita vamos a hacer estas flores. Yo elegí estos colores, el rojo, azul y morado, pero ustedes pueden elegir los colores que ustedes gusten. Okay? So again, I chose the purple, the red, and the blue. So I'm going to go ahead and add those colors to my palette. Yo elegí el color morado, azul y rojo. Entonces voy a agregar esos colores a mi paleta de pintar. Remember, we just need a little bit. Recuerden que nada más necesitamos poquito. And I'm going to continue to use this large brush. Yo voy a seguir utilizando el pincel grande, but I've washed it and dried it. Pero lo he lavado y ya está seco. Okay? And I'm going to start with my center flower, which is purple. So I'm going to dip my brush into the purple. Yo voy a empezar con la flor morada, que es la del centro. And remember that we just want a thin layer of paint. Recuerden que nada más queremos también una capa
ligera de pintura. And I'm just going to create a round shape all the way until I get to the other side. And I'm going to go over the orange a little bit. Okay? Redondo, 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 hasta que llega al otro lado. Remember that we're going to be painting in layers, so make sure that it's just a nice, thin layer of paint. Recuerden que estamos pintando en capas, entonces una capa ligera de pintura solamente es necesaria. Okay? So I'll go ahead and give you a second to do that. Les voy a dar un segundito para que puedan hacer eso. And then you can wash your brush. Y después pueden lavar y secar su pincel. Wash it and wipe it down on your rag. And again, if you've finished, take a deep breath. Y recuerden que si ya han terminado con esta parte, que tomen un respiro profundo. And we're going to move on to our next color. Y vamos a seguir al próximo color. And I'm going to move to my left, and I'm going to make a red flower here. Again, you can use whichever color that you would like. Recuerden que ustedes pueden utilizar el color que ustedes gusten. And so I'm going to use the red. And I'm going to do the same thing. Voy a utilizar el rojo. Y voy a hacer lo mismo. Pero, except, I don't want to go over the purple paint. Quiero tener mucho cuidado de no mezclar la pintura mojada. I want to make sure that I'm not mixing the two colors because they're still wet. So we want to be very careful. Queremos tener mucho cuidado. Okay? And remember that we want this to be a thin layer of paint. Recuerden que una capa ligera de pintura, because we're going to be coming back to this. Porque vamos a regresar a esto. And so I'm going to give you just a minute to do that. Les voy a dar un minutito para que puedan hacer eso. And remember that you can always communicate with me in the comments if I'm going too fast or if you need me to repeat anything. Y recuerden que también pueden comunicarse conmigo en los comentarios si voy muy rápido o necesitan que repita un paso. But these videos are also recorded, pero estos videos también son grabados, so you can always revisit them later and do them at your own speed. So pueden regresar a los videos cuando ustedes gusten y hacerlos cuando ustedes tengan tiempo. I'm going to use the red, and I'm going to continue to use the red to make another flower on this edge here. Con el mismo rojo voy a hacer una flor más aquí en la orilla al lado derecho, on the right side. But I'm going to leave a little bit of space here for another flower. Pero voy a dejar un poquito de espacio aquí en el centro para una flor más. Just like that. Remember, a nice thin layer. Recuerden que es una capa de pintura ligera. And when you're finished, you can go ahead and wash your brush. Make sure that you wash it really well. Y cuando ya hayan terminado con esta flor, pueden lavar y secar su pincel. Aseguren de lavar su pincel muy bien. And we're going to create two more flowers. Vamos a crear dos flores más. A flower that will go right in here, and then a flower that's going to be a little bit smaller on this edge here. Vamos a crear una flor más aquí en el centro y otra más pequeña aquí en la orilla. I'm going to be using blue, but you can use whichever color that you would like. Yo voy a utilizar el color azul, pero recuerden que ustedes pueden utilizar el color que ustedes gusten.
Making sure that our brush is nice and clean. We're going to add one more flower here. We don't want to mix the paint, so be very careful with your wet paint. Recuerden que no queremos mezclar las pinturas mojadas, entonces tengan mucho cuidado con su pintura mojada. Just be very careful around your wet paint. Remember, if you can still see some of the orange underneath, don't worry about it because we're going to come back and do another layer in a little bit. Recuerden que si aún se ve el anaranjado por el fondo, no se preocupen porque vamos a agregar otra capa en unos minutos. And I'm trying to remove the excess paint. Estoy tratando de quitar la pintura de exceso. Because remember, we just want a thin layer, porque recuerden que nada más queremos una capa muy ligera. And I'm just going to do a small one over here. Y voy a hacer una pequeña al lado izquierdo. My happy little flowers, mis flores felices. Just like that. Así. So I'll give you just a couple minutes to catch up. Les voy a dar unos minutitos para que me alcancen. And again, if you finished early, you can take a deep breath and release. Pueden tomar un respiro profundo. Y uno más, one more. Breathing helps to center and to ground us. It also helps relieve some of the tension in our bodies. So if you notice that you're holding some tension in your shoulders or your lower back, take a deep breath. Recuerden que respirar nos ayuda a centrar y a enfocar. Y también ayuda a deshacernos de un poquito de la tensión que guardamos en nuestros cuerpos. Entonces, si notan un poquito de tensión en su espalda o en sus hombros, tomen un respiro profundo. And wash and clean your brush. Y laven su pincel. And we're going to continue to use the orange. So if you need to add a little bit more orange to your palette, feel free to do that. Vamos a utilizar el color anaranjado. Entonces, si necesitan que agregar un poquito más del color anaranjado, pueden agregarlo ahora. Y también vamos a agregar un poquito del color amarillo. Y un poquito del color blanco. We're going to be adding orange, yellow, and white to our painting palette. So if you need to add those, feel free to add those to your painting palette now. Just like this. Orange, yellow, and a little bit of white. El color anaranjado, amarillo, y un poquito del blanco. All right. And so what we're going to do is we're going to dip our brush into the yellow. Vamos a meter nuestro pincel al amarillo. And we're going to carve out a wedge right in the center here, okay? Vamos a hacer un gajito con el amarillo aquí en el centro. Just like this. And again, we're just using the yellow to carve out this nice little wedge. And we're also going to highlight the center here.
with the yellow. Aquí en las orillas. Y también aquí en el centro. Just like that. And so we have the nice wedge. We're also going to carve out one more a little further away. También vamos a hacer un gajito más, un poquito más afuera. And we're going to repeat that on the left side. Y vamos a repetir eso con un gajito al lado izquierdo. And this is barely visible. Esto apenas se puede ver, pero va a ser una gran diferencia en un ratito. That's going to make a huge difference in just a little bit. We're also going to outline the outer edge of the pumpkin. También vamos a delinear la orilla de la calabaza. So that we can clearly see the different sections. One section here, here, the center section, and then two more on the right. Entonces ahorita ya se pueden ver las partes de la calabaza. Dos al lado izquierdo, en el centro, y dos al lado derecho. And so I'm going to give you just a minute or so, but then you can wash your brush. Les voy a dar un minutito y pueden lavar su pincel. We're also going to be adding the dark green and the bright green to your palette. So go ahead and get those two colors ready. También vamos a agregar el verde brillante y el verde oscuro a nuestra paleta de pintar. We're going to be adding the dark green and the lime green. I had to get up and get it. I realized I didn't pull it out of my paint drawer. Tuve que agarrarlo. Se me olvidaron los colores. So I have the dark green and I have the lime green. And I have my clean brush. Y tengo mi pincel limpio. And we're just going to make some leaves. It's okay if they go off of your canvas. Está bien si no tienen espacio. And we're just going to do the dark green. Vamos a hacer el verde oscuro. And we want to be very careful with any wet paint. Y queremos tener mucho cuidado con pintura mojada. Remember that this is your painting. You can add as many leaves as you want, and you can place them wherever you want. Esta es su pintura, pueden agregar las hojas que ustedes gusten y pueden ponerlas donde ustedes gusten. I'm just going to put mine here. Yo voy a poner las mías aquí. But you can put yours wherever you would like. Pero ustedes pueden ponerlas donde ustedes gusten. Yo voy a poner las mías aquí y acá. Being very careful, tomando mucho cuidado de no mezclar los colores mojados, of not accidentally mixing any wet paint in case their colors are still a little bit wet. Por si acaso sus colores aún están mojados.
Just like that. Hi, John. Hola, John. Muchas gracias por acompañarnos. And so I'll give you just a minute to go ahead and create your leaves. And remember, you can place them wherever you would like. Y recuerden que ustedes pueden poner sus hojas donde ustedes gusten. And again, if you've finished early, take a deep breath. Hold and release. Tomen un respiro profundo. Deténganlo. Y déjenlo salir. This is a safe space to create. It's a safe space to make mistakes. Este es un espacio seguro para crear. También es un espacio seguro para cometer errores. Remember that painting doesn't have to be perfect. Recuerden que pintar no tiene que ser perfecto. And that you can always try and try again. I'm also going to take lime green. También voy a tomar un poquito del color verde brillante. And I'm just going to outline the edge. Voy a delinear la orilla. A line down the center. And then the other edge. Las orillas y una línea en el centro. A line down the center. And then the edge. Just like that. And I'm going to do that to all of my leaves. Voy a hacer esto a todas las hojas. The outer edge, and then just a line down the center. Just like that. Las orillas. Una línea en el centro. Así. And don't worry too much. We'll be coming back and working on our leaves a little bit more. Y no se preocupen mucho. Vamos a regresar a las hojas en un ratito. So go ahead and finish up your leaves. Pueden terminar sus hojas. And start to think about the color that you would like to make your background. Pueden empezar a pensar un poquito sobre el color que gustan hacer su fondo. In my original painting, I used teal. En mi pintura original, yo utilicé este azul aquamarino. But you can use whatever color that you would like. Pero ustedes pueden utilizar el color que ustedes gusten. I think I'm going to stick to my original color palette. Pienso que yo voy a utilizar el color que utilicé originalmente. Este azul aquamarino. So I'm going to use this teal that I used before. But again, you can use whatever colors you have at home. Recuerden que ustedes pueden utilizar los colores que ustedes tengan en casa para hacer el fondo. And so go ahead and start to fill in the background. Clean up the edges of your pumpkin. Pueden empezar a rellenar el fondo. Y esta es una buena oportunidad para limpiar las orillas de su calabaza. So just be very careful around the edge. So tengan mucho cuidado en las orillas. And also be very careful around the green and any other wet paint. Y tengan mucho cuidado con la pintura mojada, si aún hay pintura mojada. If you picked a light color and you can still see some of the background,
Don't worry about it. You can always go back at the very end and add a second layer once it's already dry. Si ustedes eligieron un color que es transparente y todavía se ve el blanco del fondo, no se preocupen. Después de que terminemos y que ya se haya secado el fondo, pueden agregarle una segunda capa para que ya no esté transparente. Again, make sure that you clean up the edges of your pumpkin. Aquí es la oportunidad para que puedan limpiar las orillas de su calabaza. And be extra careful again with wet paint. Y tengan bastante cuidado con pintura mojada. Perfect. It's looking really great, right? Se está mirando muy bien, ¿verdad? Getting all of the small crevices. También aquí en estos espacios, entre las hojas. And if you notice that you're holding your breath, take a deep breath. Y si notan que están deteniendo su respiro, recuerden respirar. If you need to switch to a smaller brush so that you have a little bit more control in tight spaces, you're also very welcome to do that. Si necesitan que utilizar un pincel más pequeño para tener un poquito más de control en los espacios pequeños, también lo pueden hacer. Remembering that all of the brushes and colors that I'm using are just a suggestion. Recordando que todos los pinceles y los colores que yo estoy utilizando son nada más una sugerencia. You are the creators of your piece, and feel free to use your creative agency to make whatever artistic decisions you would like. Recuerden que esta es su pintura y ustedes pueden utilizar su decisión creativa para tomar las decisiones que ustedes gusten. But it's looking really good. Pero se está mirando muy bien. And when you're finished, we want to make sure that we wash our brush and that we clean it really well. Y cuando ya hayan terminado con el fondo, recuerden que queremos lavar nuestro pincel y secarlo muy bien. But I just want to give you all a minute. I know that I painted my background really fast, and I don't expect for you all to paint this quickly. So I'm just going to give you a minute. Sé que yo pinté el fondo bastante rápido, entonces les voy a dar unos minutitos para que me alcancen.
And if you're done early and you want to share with me what you're planning on being for Halloween, or what you're planning on dressing up your kids for Halloween, or if you're not planning to celebrate, that's okay too. También si quieren compartir de qué se van a disfrazar, o qué se van a disfrazar sus hijas, o también si no celebran, está bien. Pueden también comentar en los comentarios. A bruja, yes! Susana's gonna be a witch. That's what I wanted to be this year as well, with full glam makeup. Yo también quería ser una bruja este año con maquillaje súper dramático. Y súper bonito también. All right. I'm sure we're just gonna give it another minute or so. Les voy a dar un minutito más. And I'm actually going to move to a smaller brush for this next section. Voy a utilizar un pincel un poquito más pequeño para esta próxima sección. My brush looks like this. Mi pincel se mira así. It's not going to be a detail brush, but it is going to be smaller. No va a ser un pincel de detalle, pero va a ser un pincel poquito más pequeño. And I'm just going to be doing a second layer of the dark green right in the center here. Y voy a nada más agregarle una segunda capa al verde oscuro en las hojas. Just going to make it a tiny bit darker. Esto va a ser las hojas un poquito más oscuras. If your leaves are already dark enough because you had a high pigment dark green, then you can skip this step. Si las hojas que ustedes hicieron ya están bastante oscuras, también pueden pasar esto, o no, también pueden ocultar este paso. But making these darker is going to make the highlights stand out a little bit more. Pero haciendo estas hojas un poquito más oscuras va a hacer que el verde brillante resalte mucho más. And so of course what we did to the right side we're going to do to the left side. Lo que hicimos al lado derecho también lo vamos a hacer al lado izquierdo. And again, you can skip this step if you don't need it. But we're just adding another layer of the dark green. Y recuerden que pueden ocultar este paso si gustan, pero nada más estamos agregando una capa más del verde oscuro. Just like that. Just like that. But it's looking really great, right? Se está empezando a mirar muy bien, ¿verdad? And so we're just gonna wash our brush. Vamos a lavar nuestro pincel. And what we're going to do next is we're going to add a second layer of color to our flowers. Vamos a agregar una segunda capa de color a nuestras flores. So I'm going to start with the purple one because that's the one I did first and that's the one that should be the driest. Yo voy a empezar con la flor morada porque esa es la que pinté primero y esta es la que debería de estar más seca.
So again, just a thin layer of paint, making sure that I don't mix it with any other wet paint. Vamos a agregar una segunda capa ligera, asegurándonos de no mezclar esta pintura con cualquier otra pintura mojada. So if some of the teal or some of the background color is still wet, be very careful. Recuerden que si el fondo aún está mojado, con mucho cuidado de no mezclarla. Hola Gabriela, yes, we try and do all of our programming in English and Spanish because we believe it's super important. Gabriela está comentando que su familia agradece que estas clases son bilingües. Y estoy comentando que nosotros intentamos que todos nuestros programas sean bilingües porque creemos que es muy importante. So thank you for joining us and your family as well. Muchas gracias por acompañarnos y a su familia también. When you're finished with this purple flower, or the flower you did in the center, whatever color you made it, you can go ahead and wash your brush and then move to the two other colors. Okay? Cuando ya hayan terminado con la flor del centro, pueden seguir con el segundo color que utilizaron. My second painting, or the second flowers, that I painted were the red ones. So I'm going to move to my red flowers. Las segundas flores que yo pinté fueron las rojas, entonces yo voy a seguir con las flores rojas. Again, being very careful. Con mucho cuidado, not to mix any wet paint. Of not mixing any wet paint. Con mucho cuidado de no mezclar la pintura mojada. And remember, we just want a thin layer. Y recuerden que nada más queremos una capa de pintura muy ligera. Just like that. Así. And so you should start to see all of the color that was showing underneath start to disappear. Y con estas segundas capas ya van a empezar a notar que las líneas que se miraban transparentes por debajo van a empezar a desaparecer. And so I'm going to give you a minute to do those two flowers. Les voy a dar un minutito para que hagan esas dos flores. And if you're finished, take a deep breath. Si han terminado, tomen un respiro profundo. And release. And take another deep breath. Otro respiro profundo. And release. And with a clean brush y con un pincel seco, vamos a hacer las últimas dos flores. With a clean brush, you're going to go ahead and do a second layer on these flowers. It's Sergey Baronin is who's doing the acoustic version. It's a playlist that we use from Spotify called Relaxing Music. And yeah, they have some pretty cool stuff on there. Gabriela está preguntando que cuál es la música que estamos utilizando y le estoy comentando que es una estación en Spotify que utilizamos que se llama música de relajarse. And because I used a teal and a blue for my flowers, they kind of blend in, but don't worry too much about that because we're going to fix that. Yo utilicé un azul que se ve muy cerquitas al azul que utilicé para el fondo, entonces se empieza a mezclar un poquito, pero no se preocupen de eso.
Again, don't worry too much about that because we're going to fix that in a little bit. Yeah, when I'm done with the class, I'm happy to link the playlist for you and your husband, Gabriela. I'll put it in the chat so you can check it out. All right, and so now all of our flowers should have 2 layers. Ahora todas nuestras flores deberían de tener 2 capas. And they should all start to look really nice and bright. Ahora las flores ya deberían de empezar a mirarse muy brillantes, los colores muy vibrantes. And we're also going to let our flowers rest and dry for a little bit because we're going to move back to our star, our pumpkin. Vamos a regresar a nuestra calabaza, a la estrella de la pintura, mientras nuestras flores se secan. And so you should still have some orange, some yellow, and some white on your palette. Aún deberían de tener anaranjado, amarillo y blanco en su paleta de pintar. But if you don't, feel free to add more. Pero si no tienen, pueden agregarle más. Because we're going to start to give our pumpkin a little bit of form. Le vamos a empezar a dar un poquito más forma a nuestra calabaza. We're going to take a little bit of the orange. We're going to put it in the center. Vamos a tomar un poquito del color anaranjado y lo vamos a poner aquí, en un ladito. Y vamos a mezclar blanco con el anaranjado para hacer un anaranjado más ligero. Okay, we're going to mix a lighter orange. We don't want it to be too light, but we want it to be a little bit lighter than this orange. Okay, queremos hacer un anaranjado que sea más ligero que el anaranjado que utilizamos inicialmente. And mine looks like this. El mío se mira así. And so what we're going to do is we're going to use this light orange. Oops. What we're going to do is we're going to have 2 brushes, a dry one and a wet one. Vamos a tener 2 pinceles, uno seco y uno mojado. And with the light orange, what we're going to do is we are going to start with these sections here. This section here and this section here. We're going to go right inside of the yellow. And we're just going to blend that inward with our dry brush, okay? I'm going to make my orange a tiny bit lighter just because it's really close to the original. So we're going to do that on the inside here, por al lado izquierdo del amarillo aquí. And we're just going to diffuse the edge with our dry brush. Y con nuestro pincel seco vamos a difusir la orilla hacia adentro. Okay, we want it to be on the inside of the yellow. Queremos que esté por el lado de adentro del amarillo. So we want to do that on all of the inside of the pumpkin. So we want it to be yellow, the light orange, and then the dark orange. Yellow, light orange, dark orange. Yellow, light orange, dark orange. Yellow, light orange, dark orange. Queremos que sea amarillo, naranja ligero, naranja oscuro.
And I know that this is very subtle now, but it will make a huge difference at the end. Sé que esto está un poquito que apenas se nota ahorita, pero va a ser una gran diferencia al final. Now with the dark orange, ahora con el color naranja oscuro, we're going to just give our dark orange a second layer, okay? Vamos a darle a la sección naranja oscuro una segunda capa. That's going to brighten that up a lot. And we're going to diffuse the edge with our dry brush. Le damos una segunda capa a la parte del color naranja oscuro y con el pincel seco vamos a difusir la orilla un poquito. And see how that made that nice, beautiful wedge there. Pueden mirar que aquí ya se empezó a ver este gajito. We're going to do the same thing on the right side and just give that dark orange a second layer. Vamos a hacer lo mismo al lado derecho. Una segunda capa al naranja oscuro. And diffuse the edge. Y con el pincel seco vamos a difusir la orilla un poquito. Just like that. And so I'll give you just a minute to do that. But so far we've done these two, but we will be doing this small section here as well, and this small section here as well. También vamos a hacer esta sección de aquí. Remember, it's just a small space. Making sure we diffuse the edge, asegurándonos de difusir la orilla. And it's these small details that will really bring the painting together. Son estos detalles pequeños que van a hacer la gran diferencia en nuestra pintura. And again, we did that to the left. We're going to do that to the right. Recuerden que hicimos esto al lado izquierdo. También lo vamos a hacer al lado derecho. And we can diffuse the edge with a dry brush. Y podemos difusir la orilla con un pincel seco. And remember, we want it to be yellow, light orange, dark orange. Yellow, light orange, dark orange. Recuerden que del lado izquierdo al lado derecho queremos que haya amarillo, anaranjado ligero, anaranjado oscuro. Y otra vez el amarillo, el anaranjado. So I'll give you just a minute. Remembering to take a deep breath, especially if you're finding that you're feeling tension in your body. Si están encontrando que hay tensión en su cuerpo, respiren profundo. I know that you can do this. Yo sé que ustedes pueden hacer esto. And we're going to move to the yellow. Vamos a obtener un poquito del color amarillo y vamos a darle un resalte amarillo
en las partes amarillas. We're just going to give the yellow parts a nice second pass, diffusing the edges. Vamos a darle una segunda capa al color amarillo. Remembering to diffuse those edges. Recordando difusir esas orillas. We also want to give the center here a little bit of yellow. También aquí en el centro queremos darle un poquito del color amarillo. Brighten up our pumpkin a little bit. Que nuestra calabaza brille un poquito. You're so welcome, Susana. Abrazos, and I miss you. Okay, and we have that yellow. And we're almost finished. Ya merito terminamos. We're going to be moving on to the black. And so with the black, we just need a little bit. Vamos a utilizar el color negro y nada más necesitamos poquito. I like to make my black a little bit runny. A mí me gusta ponerle una gotita de agua a mi negro para que sea un poquito más fluido. Because I want it to be kind of runny and fluid, but I don't want it to be too runny that it starts to drip, okay? Quiero que sea fluido mi negro, pero no quiero que sea tan fluido de que se empiece a escurrir. We're going to be using a small detail brush. Vamos a utilizar un pincel de detalle pequeño. And what we're going to do is we're going to start very carefully. Be careful of where you place your arm to outline each of the sections of our painting. Vamos a empezar a delinear con mucho cuidado cada parte de nuestra pintura. Yo voy a empezar aquí con las hojas. I'm going to start on this side with the leaves. So I have that leaf. The line in the center, la línea en el centro. The flowers, las flores. And this is what's going to start to make our painting really pop. Esto es lo que va a empezar a hacer que nuestra pintura empiece a resaltar. And it's going to bring it all together. Y va a empezar a que nuestra pintura se empiece a ver más completa. Again, being very careful of any wet paint. Con mucho cuidado. De donde pongan sus manos, porque a lo mejor hay pintura mojada. We don't want to accidentally smear our paint. No queremos que por accidente manchemos nuestra pintura. But if you make your black slightly runny, it will make this much easier. Pero si hacen que su pintura negra sea un poquito fluida, van a notar que esto va a ser más fácil.
Remember that this isn't a race, so take your time. Recuerden que no es una carrera. Pueden tomar su tiempo. And I'm gonna save my pumpkin for last. Voy a hacer la calabaza última, just because that's where I'm kind of resting some of my palm. Y la única razón es porque aquí es donde estoy poniendo un poquito de presión con mi mano. But you don't have to do that. You can do whatever is comfortable for you. Pero ustedes pueden hacerlo como ustedes gusten. Even I have to breathe. I'm like holding my breath and I'm noticing that I'm holding my breath because I want to get these lines right. Hasta yo me tengo que recordar que tengo que respirar. Estoy notando que también estoy sosteniendo mi respiro para concentrarme en estas líneas. Okay, and so right after the dark orange, inmediatamente después del color anaranjado oscuro, queremos agregar una línea negra. Okay, so right after the dark orange, we want to make sure that we add that black line. So right after the dark orange, there's my second one. Right here, it's right after the dark orange. Después del anaranjado oscuro, queremos completar también esta línea negra. Con mucho cuidado. It's okay if they're not perfect. Está bien si no son perfectas. I know that this is not easy. Sé que esto no es fácil. Line work is really hard, and it makes me appreciate artists who have really clean, beautiful lines, especially folks who work like in ink with no erasers. I'm always so impressed by them. Esto me hace que agradezca mucho más a los artistas que tienen y usan líneas muy limpias, porque no es fácil, especialmente los artistas que utilizan la tinta como su medio principal, que no utilizan borrador. Y digo, wow, mis respetos, porque líneas limpias son difíciles de hacer. Let me just have one last one. I
mí nada más me queda una línea más. Remember, just because I'm going at this speed doesn't mean that you need to. Remember that if I move ahead, don't worry too much. You can replay the video once it's finished. Recuerden que si yo voy muy rápido, no se preocupen porque pueden seguir a su propio paso y pueden mirar el video de nuevo porque está grabado. But my pumpkin is nice and outlined, pero mi calabaza ya está delineada. And so what we're going to do is we're just going to add a few more lines inside of our flowers here. And they're just going to be kind of like parentheses in all different directions, or like just round line work. Vamos a hacer unas líneas más dentro de las flores, líneas como en curva. Just like this. Give it some nice, bold color. Son líneas que van a definir nuestras flores un poquito más. And we're gonna give our pumpkin some nice, beautiful highlights that are gonna kind of bring it together. Vamos a darle unos resaltes lindos a nuestra calabaza que van a hacer que nuestra pintura se vea más terminada. Again, if I'm moving a little ahead, know that you can replay the video. Recuerden que si estoy un poquito más rápido que ustedes, pueden mirar el video después. But with white, I'm just going to go over some parts of the yellow. So wherever you see yellow, I'm going to do some white lines, but I'm not going to do them all the way through, okay? I'm just going to diffuse the edges. Voy a diffusir la orilla. And the lines aren't full, like I didn't run my brush all the way up. I skipped a little bit. Las líneas no son, las líneas no son fluidas. Hay unos espacios. There's some spaces in between. Not all lines go all the way through. They're not solid. No son sólidas. But they're nice highlights. Pero son resaltes. Also gonna do a little bit of white here in the center. También un resalta aquí en el centro. Remember, I'm diffusing the edges with a dry brush. Y recuerden que estoy difusiendo las orillas con un pincel seco. Being careful of the black. Con mucho cuidado de no mezclar el negro. But that really brings the pumpkin to life, right? Esto ya empieza a hacer que nuestra calabaza tenga mucha más vida. It gives it its nice round shape. Le da la figura redonda. And then we're also going to give some highlights to some of our flowers here. También vamos a darle unos resaltes aquí en nuestras flores. And just different parts. Being very careful not to mix with the wet black. Teniendo mucho cuidado de no mezclar el blanco con el negro mojado. We're just going to give a nice highlight on the edge of each of the leaves. En la orilla de cada hoja.
It's looking really beautiful, right? Se está empezando a mirar muy bien, ¿verdad? And I know that the block isn't easy, so if you're still working on the block, take your time and take deep breaths. I've been doing this for a long time, and I still get nervous with my black lines. Yo he estado haciendo esto por mucho tiempo y aún me preocupa mucho cuando hago líneas negras porque sé que no son fáciles. Entonces tomen su tiempo. I use tape for two reasons. So that I don't accidentally move the painting off of the frame, out of the camera frame. But also because it gives my painting these nice, beautiful, clean edges. Yo utilizo esta cinta para dos cosas. Para que no mueva la pintura fuera de donde está la cámara. Y también para que me dé este marco blanco que me gusta. I have just one final step. Tengo nada más un último paso. And that's to make my Frida brows. Y eso es hacer mis ceja de Frida. So I want to find the center of my my pumpkin. Quiero encontrar el centro de mi calabaza. And so for me it's here. And I'm going to go out and in. Or up and then down, I'm sorry. Up and then down at a tip. I'm going to do the same thing for the other side. Voy a hacer lo mismo al otro lado. It's going to go out and then down. And just be very careful because this is black. Tengan mucho cuidado porque esto es negro. And it's a little bit harder if you do mess it up to clean it up. Remember that brows, what do they say? They're sisters, not twins. So it's okay if they don't look exactly the same. Está bien si no se ven exactamente iguales. So get them as close as you can. Just like that. Recuerden que las cejas dicen que son hermanas, no son gemelas. Entonces intenten hacerlas lo más que puedan iguales, pero si no son perfectas, no se preocupen. And then I just grabbed my thin brush, my small brush. Estoy utilizando el pincel pequeño para hacer los pelitos del centro. To make the hairs in the center. You can also add some hairlines that go outward if you'd like. También puede hacer unas líneas de pelos de la ceja hacia afuera, si es que gustan. Just this final details, los últimos detallitos. And just like that, we have our beautiful Frida pumpkin. Y así ya tenemos nuestra calabaza de Frida, inspirada por The Designing Chica. Esta pintura fue inspirada por The Designing Chica. This painting was inspired by The Designing Chica. If you don't already follow her work on Instagram and on Facebook, we invite you to do so. Thank you so much for painting with us. Muchísimas gracias por acompañarnos el día de hoy. And we'll see you next week. These classes are every Wednesday at 6 p.m.
Nos vemos la próxima semana. Estas clases son todos los miércoles a las 6 de la tarde. Thank you so much and have a great, beautiful day. Muchas gracias y que tengan un muy lindo resto de su día. Adiós.